Nyob zoo tag nrho rau ib tsoom phooj ywg sawv daws txhua leej txhua tus. Rau lub sij hawm tam sim no yog hais tias nej leej twg tseem tab tom xav yuav nrhiav txog kev kawm ua kab tus peb dis no ces txhob ua siab deb, sau ntawv los yog hu xov tooj ncaj qha mus rau tus xov tooj uas kuv muab tso rau ntawm no lawm. Nws yuav qhia kom nej txawj ua kab tus, thiab tsis tas li ntawd los nws tseem muaj ntau ntau lub program yuav qhia rau nej thiab. Cov program uas nws qhia rau nej nws yuav muab pub rau nej siv tag nrho. Dhau ntawd lawm tseem muaj ib co khoom siv tuam rau nej coj mus siv yam nej tsis tau nrhiav thiab tsis tau txuas lawm. Cov program nej yuav kawm tag nrho yog muaj yog xya lub. Lub thib ib yog lub uas txua khaub ncaws. Lub txua khaub ncaws ntawm no nws yuav qhia kom nej txawj xaws khaub ncaws, txua khaub ncaws, xaws tau khaub ncaws zoo nkauj. Xws li koj yuav tso, qhia xaws koj tso cov paj ntaub ntawm no kom nws ho haum rau koj cev khaub ncaws. Thiab tsis tas li ntawd los tseem yuav muaj cov duab rau koj coj mus copy los yog kas nkas les kom koj txua tau cev khaub ncaws xwm nkaus qhov ntawd thiab. Yuav qhia kom koj tso paj ntaub tso tej no kom nws ho haum zoo nkauj yom. Dhau ntawd lawm lub program thib ob tseem yuav qhia kom koj txawj kho txua tus neeg, piv txwv li hais tias yuav muab lwm tus neeg lub ntsej muag coj los rho rau, es koj mam li scan lub ntsej muag ua tus neeg kab tus ntawd xwb. Dhau qhov ntawd lawm tseem muaj lub program thib peb yog lub Photoshop tuaj yeem kho koj lub ntsej muag, pleev qhov peeb rau koj lub ntsej muag kom koj lub ntsej muag zoo nkauj ua tau coj xub tuaj. Dhau lub ntawd lawm tseem muaj lub program Icon, yog lub ua tau uas cov kab tus txhua yam ua animation thiab ua txhua yam tawm hauv lub no los mus kaw lus txhua yam nyob rau hauv no. Dhau lub thib plaub ntawm no los mus lawm tseem muaj lub thib tsib xws li lub Cinema 4D lub ntawm no. Cinema 4D ntawm no lub no tuaj yeem ua tau ntau tsav ntau yam xws li muaj cov motion, muaj cov model nyob rau hauv lub no, koj mus download tom website los koj tuaj yeem hloov tau coj mus siv rau tom lub Icon. Xws li lub ntawm no no mas yog yuav yog lub uas, lub 4D ntawm no yog ces yog lub uas yuav txua tej khoom siv xws li riam txuas lauj kaub tais diav tej, li yus cov khoom siv li koj txua tej no, tej phab ntsa tsev no yom, mus rau riam txuas, mus rau lauj kaub tais diav ntau ntau yam kawg nkaus. Li kuv yuav muab tso rau ntawm no na yom, piv txwv li hais tias lauj kaub. Koj txua tau no ces koj nyiam xim li cas koj mam li mus kho xim rau, tsu cub mov yom. Ces koj yuav nyiam xim li cas koj tuaj yeem mus tso xim tau, yuav qhia kom koj txawj txog ua tej no. Dhau lub no los mus lawm nws tseem muaj lub Sculptris, lub no yog lub txua av. Koj txua av ntawm lub program ntawm no los mus yom, koj ua koj nyiam daim av zoo cas, koj nyiam yuav ua thob qhov kwj thob qhov siab zoo cas koj ua ntawm no koj mam li xa coj mus siv rau tom lub Icon na. Ho tsis tas li ntawd los koj yuav siv lub Photoshop ua los yeej tau. Tom lub Icon tod los nws yeej muaj av nyob rau hauv, koj yuav siv cov hauv los yeej tau, tiam sis yog hais tias koj tsis nyiam koj ua ntawm no koj mam coj mus siv tod los yeej tau. Dhau ntawd lawm tseem muaj lub 3D Exchange no rau koj, rau koj txua tau cov khoom siv koj tuaj yeem coj los kho rau hauv lub 3D Exchange hauv no, coj los kho pauv kom zoo nkauj, muab zuaj kom loj kom me hauv lub no. Es koj mam li xa hauv lub no tawm, muab save ua file plov tawm coj mus siv tau rau tom Icon yam zoo zoo nkauj thiab yam yooj yim xwb yom. Ces qhia tag nrho yog muaj xya lub program xws li kuv piav los rau ntawm no. Dhau qhov no lawm yog hais tias leej twg tseem xav paub ntau tshaj no, xws li tseem muaj lub Blender rau koj kho cov khaub ncaws kom tuaj yeem mus rau tom lub Icon tom no kom nws tuaj yeem cov khaub ncaws co co zoo li qhov ntawm no yom. Nws tseem muaj ntau tsav ntau yam thiab. Dhau qhov ntawd lawm kuv tseem yuav muaj cov khoom siv xws li xyoob ntoo, xyoob ntoo li no, cov xyoob ntoo ntawm no, cov xyoob ntoo ntawm no, mus rau cov tsiaj ntawm no, tsiaj ntau hov na, thiab los mus rau cov nroj tsuag. Cov nroj tsuag ntawm no yog cov kuv tsim tawm los ntawm kuv tus kheej yom, kuv tsim tawm los. Dhau cov no mus lawm tseem muaj ib co motion thiab, motion ua yeeb yam, motion sib ntaus, mus kev ntau ntau yam muab pub rau nej siv. Thiab kuv cov khoom siv uas kuv muaj thiab xws li vaj tsev riam txuas tej no uas kuv muaj lawm yom. Xws li cov khoom siv nyob hauv no, vaj riam txuas ub no nyob hauv no no, muaj ntxa muaj hleb muaj no nyob hauv uas kuv muaj hauv no lawm, kuv yuav muab rau nej siv tag nrho yom. Thiab tsis tas li ntawd los nej tseem kawm tau txhua lub sij hawm thiab, kawm lub sij hawm twg los yeej tau. Kuv tseem yuav muaj kuv cov khoom siv ntau tsav ntau yam ntawm no muab rau nej siv thiab. Thiab tsis tas li ntawd los yog hais tias leej twg tseem tsis tau muaj tshooj YouTube es mam li xeem ua tshooj YouTube los kuv yeej tuaj yeem taab pub rau koj. Dhau qhov ntawd lawm kuv tseem yuav share koj cov video kom muaj neeg pom thiab muaj neeg saib koj cov video, thiab koj tseem yuav noog tau thiab kawm tau tas li mus. Qhov twg tsis nkag siab koj tseem tuaj yeem noog tau txhua lub sij hawm. Thiab cov khoom siv yam twg koj pom kuv siv es kuv ho tsis tau muab tso rau hauv rau nej rub coj los siv los koj tuaj yeem noog kuv mam li xa rau koj siv tom qab los yeej tau ib yam nkaus li thiab. Tus nqi pheej pheej yig xwb, yog nej tias nej leej twg xav kawm thiab xav paub no ces hu xov tooj ncaj qha rau tus xov tooj kuv muab tso rau ntawm no. Pheej pheej yig xwb, hu xov tooj sib tham sib pab sib luv los yeej tau kawg. Es yog li ntawd hais tias leej twg xav kawm thiab xav paub no los kuj txhob ua siab deb, hu xov tooj ncaj qha tus xov tooj ntawm no nawb. Ua tsaug ntau.